Nu ben E fla pa N tranka na sopa pamodi na boka ten xikoti Pa konpara pregu ku barbukin Dja N dura nes braku pamodi yo gosta é pusigin Abo artista tudu beka mi artista CVMA. Qual a ideia pessoal, qual a ideia? N sabe ma txeu inscrito desse canal é fã de MC Prego Prego e Tranka Fulha. Agora eu vou fazer um enquete, kal des ki tem mas fã li nesse canal? Então poi lá, kal des ki bo é mas fã? Dexa na komentáriu. Pa fla uma simana ki pasa li staba previstu un duelu entri MC Tranka Fulha y Prego Prego. Dja nu tinha abordadu isu na ultimu vídiu, bu ta lenbra? Y gosi nu ta traze nhos un vídiu undi ki MC Tranka Fulha sa ta manda uns rimas pa Prego Prego. Tanbe ten di parti di Prego Prego pa Tranka Fulha. Txeka. Aia bu ka ten nomu, eu sou un vaka. Na ki vaka ku tomu? Ô sadoru. Ki vaka ku tomu? Ma bu sa to vaka. Ok, bu bu e fla pa ntra ali, e fla pa ntra na sopa pa na boka ten xikoti. El bu fla pa ntra ko kumpara pregu ku barbukin. Sadoru, bu sa da Ka kumpara pregu ku barbukin. Dja ndura nes game, abo gosta e posigin. Ka kumpara konpol ku xalala, ka kumpara konpol ku xalala. Ka kompara com porco xalala Xa-m fla-u Abo é artista tudu brasa Ami artista CVMA Ta tra ku mi Ma N ta ti matou Yoi Oxi N ta ti matou abo N ta ti matou Abo freestyle Bu freestyle é Dja mata prego Dja mata prego Ó sili Dja mata-l Olha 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 Wela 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 wela. Abo ka gasta freestyle pa bere bere pamo pa lobu sa kasa nun tisto. Ai ai ai. Da tomal 200 euro gosi li. 2000 euro. Sa kasa nun tisto. Pa mi Bu sa pusa sapatos na mo bu sa ku pé na txon. Jandjel X freestyle. Pa pul respeto. Fala mal di prego prego nka se pa ke. Ai ai. Ma bu tene kexada mas grandi ki pon di Timote. Uou! Nu bere. Uou! Nu bere. Bateu kabesa ku paka na kabesa. É gosta, Um paquinho, um paquinho lá. Opa, um quilo pato. Na bolsa. Ninguém pagou. Ninguém pagou. Olha funcionário. Olha funcionário. Abo artista tudo bem, ami artista CVMA. Agora N kre sabe tanbe si bu ta kurti di kes tipu di kontiúdu li. Si sin, dexa na komentáriu. Ah, poi bu gostu, partilha es vídiu, inskreve si bu ka inskritu. One love.